Kemudian huköm nyang ka lheueh iciptakan lé manusia mi. Le huköm-huköm nyang ka lheueh ipeugah lé manusia mi, nyang ipeunan HAM mi. Nyang lucu jih huköm HAM nyan mi, awak cuba manok ipoh 1 rupiah mi. Awak cuba cék meusapeue bidan. Hai nyoe jih awak jih péng nanggroe mi. Meuploh-ploh meurial ju mi. Awak nyan mantong rilek mi, mantong wewek kaki, mantong wewek kaki mi. Hana sapeue-sapeue mi nyan, mantong santai gurée awak nyan. Nyang lagée-lagée nyan na deh mi. Na deh mi. Hana, sehingga rakyat Aceh nyoe ié kujép rasa duroe, bu bajée hana lé keu asoe. Maka nyoe peusan bagi ulôn tuan. Tanyoe neuho jeuet tajak, tapi pih neumpu jeuet nyang peureulée that-that bak jiwa peumimpin adé. Nyang meunan mi, ka neudoa adé mi, kon adé gana mi. Droeneuh na teubi deungon adé gana. Dan apapun nyang geutanyoe pimpin, beuék tapeurtanggung jaweueb mi. Karena apapun nyang geutanyoe pimpin akan dipertanggungjawabkan jaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang ka lheueh geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Tiep-tiep gata jih keu peumimpin, geupeugah lé Rasulullah. Dan apapun nyang gata pimpin akan geupeurtanggungkan jaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan mi. Marilah geutanyoe hai para peumimpin. Apabila geutanyoe ka jeuet keu sidroe peumimpin, nyang peureulée that-that geutanyoe adé. Adé beuna adé geutanyoe. Susah nyoe. Neu lé. Ureuëng Aceh neu. Nyang kaya-kaya laju, nyang gasien meutabé laju. Neu. Sayang tu. Sehingga rakyat Aceh nyoe lagée lôn peugah meunoe, ié kujép rasa duroe, bu bajée hana lé keu asoe. Maaf, lôn seudeh. Maka nyoe keusimpulan ulôn tuan. Pemuda merupakan generasi penerus bangsa dan agama. Marilah bék sampai geutanyoe terpengaruh nyang brok. Bék sampai geutanyoe terpengaruh nyang menyeleweng dengan syariat Islam. Dan yaitu pemuda-pemuda nyoe merupakan calon-calon pemimpin lom. Setiap pemuda nyoe akan jeuet keu sidroe pemimpin mi. Na nyang pemimpin rumah tangga mi, na nyang pemimpin kecamatan, gampông, kabupaten, provinsi, dan sebagainya mi. Akan tetapi di saat geutanyoe ka jeuet keu sidroe pemimpin mi, nyang peureulée that-that bak jiwa pemimpin nyoe adalah adé mi. Adé deungon umat tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija, tangui beulaku tuboh, tapadeh beulaku atra. Nyang keuh nyan geupeunan adé deungon umat mi. Ka lôn doa mi. Nah, neujak droe meunan paih-paih gob. Nyan adé deungon umat geupeunan. Dalam apabila geutanyoe ka jeuet keu sidroe peumimpin mi, beuna kheueh jujur geutanyoe. Peue jeuet? Karena jujur nyoe adalah fondasi keimanan. Bék sampai di episode yang akan datang mi, nanggroe geutanyoe nyoe nanggroe nyang kaya akan hasil alami. Bék sampai dikuasai lé ureuëng hana jujur. Maka meunyoe na, nanggroe geutanyoe nyoe akan jeuet keu buas. Bahkan lom geupeugah leubeh buas daripada binatang buas. Sulet keu pangkai, tan jai keu laba. Geutanyoe hana amanah, meuramah udeb lam donya. Maka nyoe peusan bagi ulôn tuan. Keusimpulan ka lheueh, nyoe lôn akhiri deungon kalam mulia. Nasrun minallah wa fathun karim. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.